No cześć. Dzień dobry. Co chciałeś? Nie. Ja chciałem się czegoś nauczyć tylko. Chciałem się czegoś nauczyć. Myślałem, że pan mi dzisiaj coś nauczy. Mogę ci dać zapalić fajkę. Chcesz fajkę? Którą? Chcesz fajkę zapalić, kurwa? Chcesz zapalić fajkę? Nie, ja nie chcę palić, ja chciałem się czegoś się nauczyć. Ja ci nie, chciałem się czegoś nauczyć, czegoś tam się nauczę. Czego tam się nauczę? No ja wiem. Jak chcesz, to się czegoś nauczyć. To jest wiadomo wszystko. No nie wiem. Może się czegoś nauczę. Pewnie. Zaraz, bo ja nie napisałem moją siku chciałem. Mogę trochę iść siku? No idź już. Dziękuję. Idź mi stąd powiedziałem. Poszedł mi stąd. Poszedł mi stąd czysto. Ja z wami stąd. Nie chcę tu jakichś łapidaków. Wychodź stąd. No.